1 Assicurazione presa ragazzi Andiamo a ritirare la moto L'abbiamo fatta E vai Spero Di servizi assistenza stradale con i numeri verdi La firma qua per favore Avvenuta per i consegni della moto Per manutenzione Faccio il bello Come? Faccio una fotografia Ok Grazie a tutti I'm all the way up I'm all the way up I'm all the way up Nothing can stop me I'm all the way up For my niggas in Bentley Crews and Rolexes Kick the bitch out the room and gave her no breakfast Had to stash the Jews, these bitches so reckless Keep my hoes on cruise, I'm talking no time Now I'm showing off for new things Couldn't take it off so I gave her own change Oh it's up, it's up, it's up Grazie a tutti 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 Grazie a tutti